İstanbul'dan, Yeşilköy'den herkese selamlar. Son videomun nereden geleceği belli değildi. Dedim ki bir senedir İstanbul'dayım ve İstanbul'u hiç gezmiyorum. Yani ben yerleşeli tam bir sene olacak neredeyse. Düğün süreci, işe alışma süreci derken hiç dolaşmadım. Topkapı Sarayı'na gitmiştim 10 sene önce falan. Dedim ki artık İstanbul'u yavaştan gezmeye başlayayım. Mikrofonum kayboldu, yeni mikrofon aldım minicik. Neyse bu da işe yarıyor sonuç olarak. Şu an Yeşilköy'deyim. Dolmabahçe Sarayı'na gideceğim bugün. Oradan ya Ortaköy'e ya da Beşiktaş tarafına yürüyeceğim. Bilmiyorum, ona gidince karar vereceğim. Dolmabahçe Sarayı'na da daha önce hiç gitmedim. O yüzden benim için de heyecanlı bir İstanbul turu olacak. Zaten İstanbul'da artık böyle yavaş yavaş fırsat buldukça gezmeyi düşünüyorum. Marco şu an Sinop'ta. Ben yalnızım. Fırsat bu fırsat. Tek başıma çıkayım dolanayım dedim. Burası da bizim mahalle. Dolmabahçe Sarayı'na müze kartla girebiliyorsunuz ama bazı bölümlerine girilemiyor diye biliyorum. 350 lira mı 300 lira mı o civarlarda bir ücreti var. İnternetten bakacağım, birazdan onu alacağım direkt geçmek için. Önce Marmara'ya bineceğim. Marmaray'da Üsküdar durağında inip Kabataş vapuruna bineceğim. Oradan da yürüyerek kısa bir mesafesi varmış. Yani haritada öyle gösteriyor. Sabah saat daha 8. 8'de düştüm yollara ki kalabalık olsun istemiyorum. Kalabalıkta gezmeyi sevmediğim için. Aslında ben dün çıkacaktım yola ama dün İstanbul'a inanılmaz bir yağmur yağdı. Son 21 yılın en serin günüymüş. Sabah başladı, yani geceye kadar falan yağdı. O yüzden bugün hava güneşli gözüküyor. Serin de aynı zamanda. O yüzden bugün çıkıyorum. Yarın da iş var. Marmaray'dan vapura yürüdüm ve geldim. Kabataş tarafındayım. Ay ne kadar zor söylemesi. Vapur 20 liraymış ya. Ne kadar ucuz. Ben bilmiyordum. O kadar vapura bilmiyorum ki. En son kışın bir nikaha gelmiştik bu tarafta. O yüzden vapura binmiştim. Marmaray'da 84 lira çekti. O da biraz pahalanmış. Bu taraflara hiç gelmedim. Bilmiyorum yani. Şurada, buranın ilerisinde Dolmabahçe Sarayı var. Dolmabahçe Camii. Abdülmecid'in annesi Bezmialem Valide Sultan tarafından başlatılmış ama vefatı üzerine Abdülmecid tarafından tamamlanmış. Dolmabahçe Sarayı'nın hemen yanında. 1855'te de sanırsam ibadete açılmış. İstanbul kedileri. Yola çıkma, yola çıkma. Sen ne arıyorsun orada? Sen ne arıyorsun Selam? Selam. Hiç bakmıyor. Gözleri de renkli. Bana baksana. Bana bak. Bakmıyor. Gözlere bakın. Van kedisi gibi. Ah, daha şimdiden kalabalığa bakın. Saat daha 9.30. Zaten 9'da açılıyor. Şimdi bize müze kartla giriş ücretsiz ya. Yabancılara galiba 30 euro falan. Şu an yapamıyorum, hatırlayamıyorum ama 30 lira falan olması lazım ama yurt dışında da böyle. Kendi halkına ucuz oluyor, yabancılara pahalı oluyor. Şurada giriş var. Bakalım müze kart mı isteyecek, normal giriş bileti mi? Giriş kapısı. Burada direkt şey geçmiyor, müze kart geçmiyor sarayda.
Sarayda 300 liraya bilet alıyorsunuz. Ben telefonuma indirmiştim bileti. Okutuyorsunuz, öyle geçiyorsunuz. Ay, güzelliğe bak. Bu kadar zamandır nasıl gelmem ben buraya? Şimdi ben buradan en iyi size okuyayım. Dolmabahçe Sarayı Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminin en görkemli sarayıdır. Topkapı Sarayı'nın yaklaşık 400 yıl boyunca merkez olarak kullanılmasının ardından Osmanlı'nın batıya açılma sürecini simgelemek yeni bir saray ihtiyacı doğurmuş ve Dolmabahçe Sarayı inşa edilmiştir. Yani zamanında zaten Osmanlı kötü zamanındayken bu yapıldığı için devlet çok büyük kayba uğramış maddi anlamda. Burayı da Balyan ailesinden Garabet Balyan ve Nigos Balyan ve ekibi yapmış. Yani Ermeni mimarlar çalışmış burada da. Sarayın yapıldığı yerde eskiden küçük bir koy bulunuyordu. Sanırsam şurası. Burası doldurularak bahçe haline getirildi. Adı Dolmabahçe oldu. Yani Dolmabahçe Sarayı'nın adının sebebi bu. Dolma bir yerin üstünde yapılması. Önceden buralar hep deniz. 200 sene önce. Ah, cennetten bir köşe gibi. En üst kısımdan gezmeye başlayacağım. Oradan bu tarafa doğru yürürüm. En son kısımdan yani. Orada sanırsam selamlık yazıyor. Harem de diğer tarafta mı? Haremlik selamlık bölümleri. Resim müzesi var. Resim müzesi tarafına doğru gidiyorum şu an. Dolmabahçe Sarayı deyince benim ve Türkiye'de yaşayan %90 kişinin, Atatürk sevgisi olan kişilerin aklına atamızın hayata gözlerini yumduğu yer geliyordur diye düşünüyorum. Çok güzel burası. Burası barok, rokoko mimari esintilerinin de Osmanlı tarzındaki karışımıyla yapılmış Balyan ailesi tarafından. Her yer bir saray kedisi ya Rabbim, şuna bak. İnanılmaz karanlık ama burada çekim yasakmış kamerayla. Sadece telefonla çekebiliyormuş. Neden bilmiyorum.
içeride video çekilmiyormuş. Ben çekmeye başladım. Kadın geldi beni uyardı. Sadece telefonla çekebilirsiniz diye. Sonra telefonla çekmeye başladım. Sonra bir daha geldi uyardı. Video çekemiyorsunuz, fotoğraf çekiyorsunuz diye. Yani sadece şu kadarcık çektiğim bölümler var ama resim müzesine bayıldım. Yani zamanındaki Osmanlı'nın bu kadar çok sanata önem verdiğini bilmiyordum. Çok güzel. Şimdi şurada bir çay kahve bir şey içebilirim ya. Yoruldum. Yorulmadım, daha doğrusu susadım. Oturdum şimdi bir Türk kahvemi içeyim de. Hava Allah'tan çok sıcak değil. Güzel bayağı. Gezeceğim 3 bölüm daha var. Yani burası akşama kadar zor biter. Ben saat kaçta girdim? 9.30'da geldim. 10.30, 11.30. 2 saattir dolanıyorum. Tüm gününüzü ayırmanız gerekiyor bence. Böyle bir yerdeyim. Neyse işte sonuç olarak burada video çekilemiyormuş. Yani sadece sarayın bahçesinde falan çekilebiliyormuş. Ama ben elimden geleni yapacağım. Bununla çekemem muhtemelen. Yani kamerayla çekemem muhtemelen. Görüntü müthiş olmaz ama bakacağım yine de bir çaresine. Hareme gidelim. Atamızın vefat ettiği odada ben yine duygular şelale. Atamızın hayatını kaybettiği odada ben yine ağlamaktan helak oldum. Ne yapacağız, benim bu duygusallığı bilmiyorum. Gözyaşları içindeyim böyle, bir sürü turist var. Ay çok hüzünlü bir yer. İçinde Atatürk sevgisi olan biri için gerçekten hüzünlü bir yer. Ortancalar solmaya başlamış. Tabi yazın bitmesine bir ay kaldı. Nay ördek ailesi, hoş geldiniz. Ördek mi ya onlar? Bunlar ördek değil, bunlar tavus kuşu. Değişik kuşlar varmış, tavuklar falan var galiba. Az önceki tavus kuşları da buradan gelmiştir diye düşünüyorum. Evet, bir sürü tavuk var. Tavus kuşu. Aha, buldum. Erkek tavus kuşu. Bir açabilir misin kendini, rica etsem? Bir rica etsem kendini açabilir misin? Açmıyor.
Ne kadar sürdü burayı gezmem? 9,5, 10,5, 11,5, 12,5, 1. 4 saat sürdü arkadaşlar. 4 saattir buradayım. İçeride video çekiliyor bu arada. Sadece resim müzesinde video çekilmiyordu. Telefondan çektim artık. Görüntü ne kadar düzgün olur bilemiyorum. Saray o kadar büyük ki gez gez bitmiyor gerçekten. Ve odalar da bir süre sonra birbirine benziyor. İnanılmaz ihtişamlı. İnsanın biraz siniri bozuluyor. Kıskanıyor muyum? Neden böyle bir yerde yaşamıyorum değil mi? Padişah yeri yani. Kimse yaşamıyor şu an burada. Toplam 285 oda, 46 salon, 6 hamam, 68 tuvalet. Tuvaletlerden sadece bir tanesini gördüm. Hamamlar var ama. Düşsen kafa yaran hamamlar. Hiç güvenli değil. Çok güzel ya. Yani ben Japonya'daki, Kore'deki şeyleri gezdim, sarayları gezdim. Hindistan'daki sarayları da gezdim. Bence Türkiye'deki daha güzel. Kore'deki saraylar özellikle hiç yani sıfır ihtişam. Biz Orta Doğulu olduğumuz için severiz ihtişamı. Ama bunun fiyatı da uygun. Bence İstanbul'da yaşayan, İstanbul'a gelen herkesin gelmesi gerekiyor. Ama rahat 3-4 saat ayırmak gerekiyor. Kretlere yürüyeceğim şimdi. Orada bir şeyler bulurum. Aa, bizim düğün de buranın üst tarafında yapıldı. Şimdi hatırladım. Yeşilliği görünce. Maçka Parkı'nda. Şurası Maçka Parkı. Keşke o zaman düğünümüzü çekseydim ya. Gelin çekiyor, vlog çekiyor. Çok komik olmaz mıydı? Vallahi hiç halim yoktu o şeyde. Kargaşada çekilmiyor yani kısaca. Ay, böyle dümdüz 15 dakika yürüyeceğim. Beşiktaş çarşıya geldim de ne yesem karar veremedim. Şimdi gözümün sevdiğini. Baktım restoranlarda da hep hamburger falan var. Bakacağım şöyle güzel gördüğüm şey varsa. 8 puanlı yerlerde görmüştüm Beşiktaş köftecisi diye. Oraya oturdum şimdi. Köfte, salata, yoğurt, kola söyledim. Köfte ne kadar? 380 lira bir tanesi, bir porsiyon. Küçük görünüyor ama bakalım. Sokağa oturdum. Bu 1,5. Minicik köfteler. Güzel. Köfte şey gibi. Tekirdağ köftesi yediniz mi hiç bilmiyorum. Tekirdağ köftesine benziyor. Saat 2 oldu ilk öğünüm. Şurada girişte, iç tarafta, yani sokağın girişinde bir şey var. Balkan lokantası. Bir dahaki sefer oraya geleceğim. En çok yoğurdu sevdim. Çok iyi. Geldim ama yani video çekmeyi unutmuşum. Üstüm başımı değiştirdikten sonra aklıma geldi. Eve geldim. Kaç saat sürdü? Sabah 8.30'da çıktım. Saat 4'e geliyor işte. 3.30-4 arası da eve geldim. Saatler sürdü Dolmabahçe'yi gezmem. Yani böyle detaylı gezmek istiyorsanız 4-5 saatinizi ayırmanız gerekiyor. Ona göre gidersiniz. Öyle. Bir sonraki video nereden olur bilmiyorum yine. Belki yine İstanbul'da bir yerleri çekerim. Yani artık gezmeyi düşünüyorum İstanbul'da. Bir sene oldu. Bir seneden sonra artık yavaş yavaş keşfetmeye başlayayım. Alıştım yani. İşe alıştım, eve alıştım. Yeni hayatıma alıştım. O yüzden gezeceğim. Kedilerim gözüküyor mu? Ay, kedimin popişine bakın.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Gel kızım seni de göstereyim. Uy kızımın güzelliği şaka mı? Çok güzelsin Salemsu. Tamam.